tau los kuj zoo. Zoo siab tsoom niam tsoom txiv, niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, nkauj muam pog yawg, kwv tij muam npawg, tsoom mloog sawv daws ua ke huv tib si dua thiab. Hnub no peb ho los pib ib txoj me dab neeg kev nkauj nraug ib zaug thiab. Ob peb hnub no ua neeg nrog dab li dab xwb, thooj zoo nkaus li cia li yuav ciaj dab lawm. Es hnub no ho los hloov huab cua hloov caij nyoog, hloov kev xav hloov kev mloog thiab. Tus me kwv no nws kuj hais tias hnub no thov muab lub neej yav nram qab ntawm kuv coj los piav rau saum huab cua qhov tshwj xeeb tshaj plaws. Thov txim ntawm tus me qub Xab Yeeb phooj ywg, yav ntuj thaum ub uas dab deev tsis sib tau, kuv yeej paub hais tias koj yuav chim siab, koj yuav ntsawv siab heev thaum koj hnov kuv zaj me dab neeg tawm saum huab cua lawm, tiam sis li twg los kuj thov zam txim nawb mog. Ib sim neej wb nim los ua nkauj ua nraug ib zaug los wb tsis sib tau, muab xav los kuj chim, thaum ntej kuj nco koj tshaj. Tiam sis los mus rau tam sim no, muab xav mus xav los thauj zoo nkaus li yus kuj xav ntxaws lawm thiab, thaum ntawd yus xav tsis ntxaws, xav nqaim nqaij. Mas pheej xav tas li tas li hais tias ua cas yuav mus chim siab tag npaum es tsis tau koj tsis xav ua neeg lawm. Muaj ntau zaus uas xav npo pas, xav noj tshuaj, xav dai tuag, xav muab riam hno. Tiam sis los mus rau thaum no kuj xav ntxaws lawm os mog, es lam muab piav rau koj xwb los kuj thov zam txim thiab, qhov tsis tau koj kuj yog qhov zoo. Nyob rau puag thaum ub ntawd kuv thiab kuv tus me qub hluas nkauj ntawd wb kuj kawm ntawv ua ke. Tiam sis mas nws niam thiab nws txiv ces ob leeg puav leej ua nais khu tag nrho, ua xib fwb qhia ntawv. Tab sis mas nws niam thiab nws txiv no ces ho qhia cov tsev kawm ntawv uas qis zog wb lawm, wb no ces ho kawm siab zog lawm. Li ntawm kuv niam kuv txiv ces nws ua liaj ua teb pob dag pob zog, peb lub neej yeej txom nyem kev khwv noj khwv haus tiv hnub tiv hli hav zoov hav tsuag. Thaum no kuv thiab kuv tus me hluas nkauj wb yeej muaj kev nkauj kev nraug, muaj kev sib daj sib deev, sib sib hlub kawg. Yeej muaj kev sib nco, txhua hnub txhua hmo yog kuv tsis mus kawm ntawv ces nws yeej kawm tsis tsheej, nws tsis tuaj kuv yeej kawm tsis tau. Muaj tej hnub nws kuj nrog kuv los txog ntawm kuv tsev, nws mam li mus lawm. Muaj tej hnub kuv kuj xa nws mus txog ntawm lawv tsev, kuv mam los tsev lawm. Yuav piav mas thiaj piav rov qab piav dua thiab, kuv tus hluas nkauj lawm no ces lawv ua neej kuj xwm luag, vaj tsev los kuj nyuag zoo tsawv thiab. Mas nws niam thiab nws txiv lawv yeej puav leej paub hais tias wb sib tham wb ua nkauj ua nraug lawm, kuv mus ntau zaus nws niam thiab nws txiv kuj puav leej paub kuv thiab kuj puav leej paub txog rau ntawm peb tsev neeg thiab. Tab sis mas nws niam thiab nws txiv mas kheev hais rau kuv tias, me tub, peb mas tam sim no peb hloov lawm na, peb tsis coj li Hmoob puag thaum ub lawm. Thaum ub mas peb cov tub mas pheej nyiam coj peb cov ntxhais ntawm yav kev yam ncua thiab pheej nyiam zij pheej nyiam coj, mas ua rau peb cov ntxhais poob tsim poob meej mom. Thaum lawv coj mus lawm ces lawv hlub los kuj hlub, lawv tsis hlub los peb hais tsis tau. Vim thaum no lawv pheej hais tias peb cov ntxhais yog raws lawv xwb, ces lawv xav hlub los lawv hlub, lawv tsis hlub los lawv hais tias ntshaw ntshaw lawv es ntes lawv yuav thiab raws lawv xwb. Mas tam sim no peb mas tsis coj li ntawd lawm na me tub na. Yog hais tias koj yuav yuav kuv tus ntxhais los pom peb cov ntxhais txheej niam hnov na, es leej twg yuav tuaj yuav? Mas tam sim no wb ua niam ua txiv los wb kuj nyob muaj meej mom thiab ua laj ua kam, laj kam nom tswv thiab. Nyob kuj muaj koob nrov npe thiab, peb cov ntxhais los kuj tsis yog neeg dog dig thiab, niam txiv kuj ua laj kam, ntxhais los kuj kawm ntawv thiab. Mas leej twg yuav yuav peb cov ntxhais mas yuav tsum tuaj nqis tsev hais na, nqis tsev hais. Li kab Hmoob kev cai, tsis pub coj yam kev yam ncua, tsis pub rub yam tes yam taw li na, yuav tsum tuaj nqis tsev hais. Es peb thiaj li noj tau rau tus vauv ntawd yuav tsum nqis tsev hais ua ntaub ntawv sib yuav kom thwj toob raws li kam nom kev tswv. Ua ntaub ntawv muab nkawd los mus sib qhaib los muab nkawd sib yuav es kom muaj niam txiv ob tog los muab nkawd ua niam txiv. Mas muaj ntaub ntawv sib yuav tawm los ntawm nom ntawm tswv tib si es nkawd mus ua neej lwm hnub tsis zoo no los peb thiaj pom qab hais na. Mas kuv cov me ntxhais ces kuv yeej ncaj qha hais tias leej twg yuav yuav mas yuav tsum tuaj nqis tsev hais ua ntaub ntawv Lawv hais tias ua ntaub ntawv thov sib yuav na, es nom tswv tso cai lawm mas mam li pub sib yuav na. Ces lawm, rau qhov lawv yog nom yog tswv ua laj ua kam thiab. Ces lawv lub neej yuav tsum mus raws li nom tswv tso los mus, yuav tsis ua lub neej Hmoob lawm, lawv tias lawv tsis yog Hmoob lawm.